Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. É zordi, mi va fé pou zot in kari de poison rouz ananas. É sé in produi ki lé pa shèr ditou, fasil a fèr é sirtou rapid. Alor, nou va komansé par mèt in pé d'luil dan in marmit, mèt dé zoignon ke nou nora koupé an transh ou sinonsa an ti kib. Mèt ali bien frir. Va faloir anou osi du tin ke nou va azouté andan la pou bien mélanzé tout ansanm. É kom épis, va faloir anou osi de lay, du zinzanm, va faloir anou osi du piman, du sèl ke nou va ékrazé, ke nou va mèt dedan. Dan se kari la, nou pé osi, a la rigèr, mèt in fèy de kaloupilé andan, in, pou shanzé in pé de gou. Ou sinonsa, mèt dé fèy de kat épis. Moin, moin la shoizi de fèr sa sinp, fasil, de fason ke lé jan, ba, i may pa tro pou fèr. Va faloir anou, biensir, dé tomat é osi du kurkuma, de préférans, in bon kurkuma lé an vant dan lé boutik spésializé, parske, kom mi di souvan, sak lé dan lé sipèrmarshé, la plipar du tan, sé de la poud zis pou koloré é la poin gou ditou. Nou va pran lé tomat ke nou la azouté la, nou va lès ali konpoté, nou azout in pé de kurkuma dedan. Si zot i vé pa mèt kurkuma, mèt pa, mé an règ zénéral, kan i fé in kari, lé oblizé de mèt in pé de kurkuma. Sé dan la tradision mèm nout péi, La Rényon. Mi va azouté, o fir é a mezir, kèlk gout dolo dedan. Mi mèt pa in ta dolo, in. Moin, mi éséy de fèr konpoté in pé le tomat la, bien la. Pa azout in ta dolo, fé in bouyon apré, lé in pé konpliké pou fèr séshé, sinonsa, apré k'ou mèt le poison dedan, le poison i désharm, lé pa tro gayar. Moin, mi préfèr in poison kui a poin kom k'i fo, san ke i désharm dan la marmit. Donk, mi mèt dolo par ti pé andan, in. Mi tourn ali bien kom k'i fo, de fason a se ke lé tomat i konpot bien. I fé in sos asé omozèn, kom ki diré an fransé, pou pouvoir mèt le poison dedan. Alor, moin, moin la azouté, kan moin la fini azout lé poison par morso, le rouz ananas, mi azout ali par morso andan. Nou noré pu fèr le poison antié, noré été pa konpliké, donk moin la préféré koupé an morso. Sé in pla pou in sèl pèrsone, ou sinonsa pou dé pèrsone, i manz bien kan mèm, in. La sos mèm, li lé bon parske le poison i rann son ji. Mé moin, moin la azouté la pou, kan moin té fini azout le poison, zot la pa vi, mé moin la azout in ti pé dolo dedan, de fason ke le poison i kui in pé a l'intérieur. Ou sinonsa, nou pé lès ali dan la sos tomat, in, avèk in fé vréman fèb mèm, de fason ke tousa i mijot ti dousman. Donk, moin la azout in ti pé dolo dedan pou dir, bon, bin, pou ke lé zafèr i kui bien, ke la sos i rant bien dan le poison. Si zot na la shans d'avoir du poison fré, lé intérésan, mé le poison fré isi, La Rényon, lé kan mèm asé shèr. É i trouv pa tro, tro, tro. I fo alé voir lé péshèr, in, lé péshèr golèt, défoi, néna in pé, i vann aou sa su le bor shemin, sinonsa dé péshèr profésionèl ki pèsh dan la zone oséan Indien. Sinon, bin, la mazorité dé poison lé inporté dé zil de l'oséan Indien, ou sinonsa lé inporté du koté de la Frans. Alor, nou va azout in ti pé de kotomili, in, de koriann andan, dan la sos, in, parske défoi, na dé jan i di poison i san in ti pé le kri. Mé la koriann, sé radikal pou lé jan i èm pa tro le gro lodèr de poison andan. Donk la, kom moin la fé, mèm san koriann, li lé bon, i san pa le kri, inkièt pa. Donk, vréman azouté, parske moin, mi èm bien la koriann, mi trouv ke sé in épis ki ran bien dan in kari é ki fé resortir bien le gou dé zot zingrédian. Épi, moin la fé osi pou la dékorasion, moin la mèt du pèrsi, in, ke moin la ashé finman. Alor la, kom zot i voi, le kari, moin la azout in ti pé dolo, moin di azot, in, mi trishra pa, in, donk moin la azout in ti pé dolo pou gingn in ti pé de sos, parske, bin, in ti pé de sos lé gayar kan mèm dan le kari. Se pla-la, sé kaziman in pla konplé, in. Néna du poison, ou manz ali avèk du ri, lé asé korèk. Néna dé jan i fé in bon rougay mang, i manz avèk sa. Ou sinonsa, in bon kari gro poi, é kroi amoin, i pas trè, trè bien, sirtou avèk le rougay mang. Resèt fasil é sinp a fèr. Si zot la émé, oubli pa de liker, de partazé la resèt. I fé plézir anou é an plis, i donn anou kouraz. I donn amoin in pé kouraz la pou mèt dot resèt an lign. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Randévou la proshèn foi pou in nouvèl resèt. Lé vré ke moin lavé promi azot dé boushon ke moin nora lokazion de fèr bientô, in. Mi atann in ti pé, moin la promi azot osi fé in bon kabri masalé. Rasir azot, abone azot, zot sera o kouran dé dèrnié nouvoté ki ariv sur Kréolèr. Ni artrouv.